Twabagendeho ko mwayibonye ni ihinguriro rikomeye kandi rimaze igihe kirekire. Ikintu gishimishije rero twabonye nuko bwa mbere ni ihinguriro ritunganijwe neza, ririko rikoresha ubuhinga bugezweho mu guhingura ibinyobwa bidandaza mu Burundi cyangwa rishobora no mu mahanga, rikoresha ubuhinga bugezweho. Ikindi naco twashoboye kubona nuko bakoresha ivyo bintu by'ubuhinga byose ivyinshi bikorwa n'abarundi, n'utunganya ubwo buhinga bwose akaba ari umurundi, hanyuma rikongera gacikoresha n'abanyafrika. Mwabonye yuko ari ihinguriro rimwe abarundi n'abanyafrika, byerekana yuko rero hano mu Burundi no muri Afrika turiko turaronka ubuhinga, turiko turaronka n'abahinga bashobora gukora ivyo bintu by'ubuhinga, kuko mu minsi yahera wasanga bikorwa n'abanyaburaya nabo twita abazungu. Mugobana yuko rero abirabure abanyafrika bariko baragira ivyabo ibintu bijanye n'ubuhinga, ni ikintu gihimbaye cyane cyane abarundi. Mwabonye mu hinguriro mu bintu by'ubuhinga byose hata muri laboratoire ho barabira ibinyobwa ko bimeze neza, hose hakorwa n'abarundi n'abandi banyafrika. Ni ibintu rero bihimbaye cyane. Ikindi twashoboye kubona nuko bagenda barazana ubuhinga bushasha, bakabana twetse yuko hari ahantu bakoresha ubuhinga bwa mbere ku isi mu bibi bijanye guhingura ibinyobwa cyane ibinyobwa by'ibiyeri. Ivyo ni byiza ko abihereza ibinyobwa vya Braludi bavyumva akabimenya yuko muri Braludi ubu bariko barakoresha ubuhinga bugezweho bwa mbere ku isi. Hanyuma ikindi twabonye nuko naho biri uko ivyo bahingura umwimbu udakwiye ugereranije n'abifuza kwihereza ibi binyobwa byaba ibi by'inzoga cyangwa bitarimo inzoga. Rero byari bikwiye yuko ihinguriro ryaguka rigashobora kuronka umwimbu ukwiye ku barundi bose, kubaba mu gihugu cy'u Burundi. Hanyuma rero ikindi kintu gihambaye bagashobora kwimbura n'ibyo dushora hanze kugira dushobore kuronka amafaranga y'agaciro, y'amahera y'agaciro bita amadovize. Kuko dufite isoko nini y'ibihugu bidukikije binini bifise abantu bagomba kwihereza ibinyobwa bya Braludi, ariko ntibashobora kubiroha kuko ihinguriro naho biruko tubona ko bifise gihagararo kinini mu gihugu, ariko riracari ritoye. Byari byiza rero hafashwe ingamba zotuma ihinguriro n'imiburiburi rigwizwa nka kabiri kugira ngo dushobore kuronka umwimbu ukwiye kwihereza mu Burundi n'umwimbu wo guhereza abandi ibindi bihugu dukikije, kugira ngo turonke n'amakori abe menshi, hanyuma n'amafaranga y'agaciro nayo nyene dushobore kuyaronka.